Iti Masakbayan. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Isagot mi kada kayo, ti maudi apaset ti serye tayo itaalawas anapauluan. Sakripisyo, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh, adda ka mo't gaya man, insan. Wan, insan. Ay na, agyaman ako na ha. Awan makunak iti panangay aywan nyo iti anak ko. Awan anyaman na, Mariel. Basit laban nagdaytoy. Siguro, no awan kayo at tumultulong kanyak. Jack amunon nga't nagbambanagak ita. Ha? Iso aday ito yung araramidan nyo kanyak. Utang ko anaimbag anakam kada kayo. Ay na, manulaangan abulan ti Orayan. Agturpos kamatan iti panagadal mo. Wan nga ron, nanang. Saan la siya tagturpos, Kadwak ni Lorraine. Wan nga agpaiso. Ay na, maragsakan ak unay para kada kayo. Siya kon ti kararagsakan nga ina. Wan, nanang. Kalpasan ti panagturpos ko. Mangsapulak mo ten iti panggadak. Addakan kadayta, anak ko. Pagyamanak, taininot mo matan amatungtung palagi ti arapaap mo. Wen, nanang. Kat gapo day tayo ti sakripisyo yo. Iso apara kada kayo day ti apanagbaligi. Naimbag pa'y kang kainsan. Makaturpos kayon kan ni Lorraine. Sana bali, May salang met atawon kat agturpos kanton. Mabiitin day tayo, insan. Ay, insan. Agsardengak sa inton sumaruno a semestre. Anya? Apay ngay? Insan, agkurkurang namin ng tibus-busa. Kan saan matan ang makatrabaho ni Papa? Ay, sayangin agsardeng ka. Ano sa mon? Mabiitin day ta. Wen matkit di Ala, di kagdanag Kalpasan ti panagturpos ko. Agtrabaho ka sigod. Iti kasta. Matulungan ka. Sana mabalin nga agsardeng ka. Anya, kasta timbaga ni Jordan kan ka, anak ko. Wen, Mama. Iso ang mababainak iti kasinsin ko. Adun tinaitulong na kanyak. Sobra-sobra pa'y. Nasingpet at talaga ni Jordan. Ay, no sa anak ko maanak ibarbarkada, idi. May sa ako mamatan kadagiti agturpos. Ay na, di mo ibagati kasta, anak ko. Gaputa blessing mati apo kumi kada tayo. No addaman dagiti nagbidtutam, saan akaraman ti anak mo. Gapukan ko nagbalin ka anatibkar. Gapukan ko makitak akabaalamon nga aramidan dagiti banag, asaan mo ang maaramid idi. Pwede na day ta, Mama. Ti anak ko, ti inspirasyon ko. Agraduar ka gaya man ka, anakan. Talaga nagbiit ti panawan. Wenanti. Kamo dyan na. Nalpas mo't lang ang tirigat ko. Sana bali ka, anakan. Adun to ti supapak ti amin a sakripisyum. Sapay la ko, manti. Awan imposible iti kasken ka, Barok. Itultuloy mo ti kinasayaat mo. Tapno adun tupay ti parabor adumtangkan ka. Wenanti. Tay taramidek. Ay, kasla ka laang idi mapan kayo ag part-time ijay ili. Ngamita, agturpos kaan. Naragsak ka pa nagturpos mo, insan. Kastamot kan ka, Lorraine. Agyaman ak unay kan ka, insan. Agyaman ako unay, Mariel. Ay na, nakaragragsakak. Tanay matangak ti panagturpos yo. Sapay lako ma, tadumtang tumat ti panagturpos ko. Di ka mapukawan itinamnama, Mariel.
kabailam na ita. Amok akabailam nga aramidan ti amin. Tapno makaturpos kan tumat. Wen, ket agyaman ak unay, Lorraine. Ala, umay kayo inton malam ijay balay ha? Ijay tayo nga agselebrar. Wala, talaga nga umay kami. Kadwak da mamakad papa, kastamot ti anak ko. Oh, adto ti 2,000, Jordan. Si kantulatan ti makaamu amang tadkin ni Mariel. Imbag lang nga adda na yun ng daan tim, abos-bosan ni Mariel. Nang runa itakit pa nag-e-examen. Ay, uwin nga rod. Ay na, agyaman ak unay ken ka ah. Di mo kapkapin ano ni Mariel. Angem, naayat ka lata tumulong ken kwa na. Ay na, kasinsin mo ni Mariel. Kan may sa, amuta tirigat, no kurang ti kwarta. Iso at tulungan ta. Sana bale, awan pa'y mati sa bali a paggastusak ita. Kastamot kan ka. Agyaman ak unay, Lorraine. Ala, inton malam, nayunak mati inton mo a kwarta. Sakbay nga itulod ko ija balay da anti. Oh, apay day ta kwarta abilbilangem anak ko. Kwa na nang, nagsweldo ak ngamin. Kastamot ta ni Lorraine. Nang tad iti 2,000. Nayunak mat iti 2,000. Iso a 4,000 amin. Kat, pamayan nyo iti dayta anak ko. Namin ano ngaminin ang naibaga ni Mariel nga agsardang iti panagadal na. Gapot agparikot iti kwarta abos-busan na. Ingkarikan ko na at tulungak na makataggadak. Ay na, naimbaglaangan ta na panunot mo dayta anak ko. Wala nang. Jack ipalubos asaan na makaturpos ti kasinsin ko. Apay dahi a kwarta, Jordan. Awatan nyo, auntie. Imbagla makatulong iti panagadal ni Mariel. Ay na, agyaman ak unay kanakan. Apag iso, agparparikot kami iti pagtuition na ita. Kasta ka di, auntie. Ala, sapel ako ma. Ta makatulong na ita basit agatad anaitid mi ka ni Lorraine. Agyaman ak unay barok. Diya ka mo no kasano kami ang makasubalit iti kinaimbagyo kada kami. Nga mamok nga adun tupay ti parabor adumteng kada kayo. Sapay ko ma, auntie. Iti kasta, matulungan min tumat ti anak ni Mariel iti panagadal na. Talaga nga awan ti makunakkan kakaanakan. No iti kat awan pamatik iti kabaalam. Ita, talaga proud akon kan ka. Agyaman ak unay, auntie. Mababay na kon ka ni Jordan bakit? Ay na, no awan day dya ka anak ka ama. Nalabit nga idi pailaang. Kat nagsardengan ni Mariel iti panagadal na. Kasta akmatlakay. Numabalin la kuma. Jakon awaten ti kwarta nga ititad na. Ang kasapulan tayo umat. Sana bale. Tainton makaturpos mo ti anak ta. Agsubalit tayon tumat iti amin a sakripisyo da Jordan ken Lorraine. Kasta mo ti kabsat mo. Sapay la kumangarot ta kasta lakay. Makitak met nga igagayad ni Mariel ti panagadal na bakit? Rumbang laeng, ngamin, saan laad ata taggasgastos kan kwa na? No di kat karaman da Jordan kan Lorraine. Nakababayin pa'y nga rudan. Numapalin la ko mga isubliti na palapas. Tasaan tay kumaida ang nagar-aramidan iti dakas. Tapno awan ti rumbang apagbainan tayo ita. Mama, apay dati kwarta ayaw awat yung. Kuha anak ko. Intad da Jordan kan Lorraine. Para kanukan ka. Imbagla ka no ang makatulong iti panagadal mo. Anya? Ala, awata mo anak ko. Amok akasapulam da ito'y. Agyaman aklaunay iti kasinsin ko. Apag iso, kasapulak launay ti kwarta, mama. Saan ngamin nga umdas ti matmat gadak iti restaurant apag part-time mag. Talaga saan anak ko.
Gatas pa ilaang ti anak mo katsanen nga undas. Iso nga agyaman tayo iti kasinsin mo, kastamatan iti kaayan-ayat na. Anya? Uray ni Lorraine akaayan-ayat ni Jordan? Tumultulong ita kan ni Mariel? Wan, ampiang. Hoy, anyan. Sapay la kuma, tama ka amiris ti kabsat mo. Maamiris na kumadag iti panaglablabos na idi kada kayo. Nagbalbaliw dan, ampiang. Hoy, kunam lang amin asino da abak nang. Kunam lan no di da kasapulan ti tulong mo. Ay, angam anyangay ita. Da kayo tinangnang runa amang tultulong kadakwada. Husto kay ti dayta. Ngam ita, nagbalbaliw dan. Kan maragsakan akmet, gabutaw madanimetan ti panagturpos ni Mariel. Ay, no awan siguro di anak mo anang suporta kan kuana. Ay na, jakla amon. Sa anak ang maumang agyaman kada kayo, insan. Kastamutan ka ni Auntie Sandra. Ken, uray si ka, Lorraine. Saan taman nga agkapkapin ngam tinultulungan na. Awan anyaman na, Mariel. Pakaragsakakit di Taka maudyanan na, makaturpos ka matan. No awan kayo. Saan ko anaragpat da ito nga ayan ko ita? Awan anyaman na insan. Kas iti kanayon kumad nga ibagay diken ka. Agtitinulong tayo. Ket agyaman aken ka. Gapot oray makitak dagiti rigat mo. Manipod intuloy mo ti panagadal mo. Insakripisyo mo ti oras mo iti panagadal mo. Ken ti panangaywan mo iti anak mo, insan. Wen insan, manipod na adaanak iti anak. Nakapagpanunutak. Ket dagiti rigrigat ko. Nagbalin akarit. Tapno ituloy ko ti agadal. Ha? Manang Minda? Ni, itamang pa nga imay kayo dito yung tersenak. Anya ti masapul yo? Umay kayo awisen, ampiang. Ha? Umay kayo ijay balay ita. Adamat basit sa ganami. Graduation ni Mariel. Ha? Ay, kasta ka di, manang? O sige, umayak. O sige, ayabam to dagiti kabalay mo. Umay kayo makipagragragsak kada kami ita. Uwan, manang. Congratulations, Mariel. Ay na, maragsakan ak unay para ken ka. Kamaudyanan na. Nakaturpos ka maten. Agyaman ak unay, manang ampiang. Ay na, amo Mariel. Bilaybakan ka. Ha? Apay anak ko ng tikasta. Una. Gaputa uray addan anak mo. Intuloy mo lata tinagadal para iti masakbayan. Wen, manang. Adu dagiti nagbalin alaped iti dayti apa nagbaligik. Adu dagiti naglabasak arigat. Kastamutten ka dagiti bambanag. Tapno sumardengak. Ngam, jak impalubos. Ad-adakit di anakaritak. Nagsakripisyo ak. Iso nga ita, makitak matantibo nga ti amin arigrigat ko. Ay na, ibang-iba ka talaga, Mariel. Saan ang asika dyan sigud, Mariel nga maamok? Agyaman na kitiday tapa na nga presyar mo kanyak, manang ampiang. Awan anyaman na. Basta, congratulations ken ka. Ken, kastamatan kadagiti naganak mo. Nagananos da iti manuatawan. Ken syempre, kastamatan kada Jordan ken iti kaayan-ayat na. Nang runa ken ni Manang Sandra. Congrats kada kayo amin. Worth it ti amin a sakripisyo yo.
Ditan gagayam, tinaggibusan, ti makalawas a serye tayo napaulwan. Sakripisyo, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.